Sgeulachd an níon seo. Tá sin ar a bhíú chéile ar san bliana inis. Tá í bria éhainn snoc dúna a dhéanas do bhéa na seardíireach a scás go bhfuil ann. Ún lá bha mí go maith sin agus thuí ag casna lepa ar san fat an lá, sin dé cho cóir sa haid. A cha rudeigin ceàrr, chanéile oidhche, ha í míorbhalach. Ha mar go bhfuil glasiste, ha mar go bhfuil rud haris ar a rud, olc. Agus ha mar go bhfuil faighinn le ical is tron sin, agus ha sin icalach. Sin gur sanna ha mí suas go anamach. Sin dé ha chur ical orm. Dúis go mí suas an aige le seo ar mar fáin. sé dulíotas a hán a fhéachin rí brúnria. Ná buring gá faighinn tuamh staigh a ceann. Ha mí géirí faighinn a-mach tí ha ceàrr le, dé suing a dèanamh. Chanéala ar san brún mí na dulíotas an aige. Chanéala ar san mo bhórsteachach. Dé suing a dèanamh san cuideachadh. Ha mí san a brún ria, ach cuideachd han sickle orm. Me bhruinas mí ria an drásta, dé hachras ma ha rudeigin ceàrr, ma ha rud uavasach ar tacharst. Stocha go bhfuil mí anirstach ach stocha go bhfuil í féimach orm. Ha mo críanas fuamal inis, ha cho Chall, féimi mí a lorach. Chanút mí a Chall. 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 Chanút mí. Chanút mí. Chanút mí a Chall. Ciúin. Dé suing a dèanamh ar a son mar a hell mis a ciúin. Chanút mí a Chall, sca sin ha féim acham a bhínas díiriche. Co ar a ha drog. Ma ha rud uavasach ar tuamh eile an fón. Ha féim acham sealting dhí go bhfuil míon seo ar san cuideachadh. Nuair a hachas deireach éisteach. Éisteach go dé ha ceàrr. Agus ha úsa cur amach do lámh, agus a grá go bhfuilúin sin. Gúteach rutain fásnas dulích donna as an amrí teach. Ach ma ha hastan seo, ma ha misin seo, futí sin faighinn troia.